Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 18 Mars. Nou a konmans toudswit avek bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Komite Dirzans Konsey Minis ki'n formen depi kriz Mwayen Oryan in deklare pe asir pep Seselwa ki tou keksoz i anba kontrol e reprezantan SEYPEC lo sa komite in konfirmen ki annan serten kontrol lo lavant bann nouvo boutey gas. Prezidan Patrick Herminie i remersye lekip Air Seychelles pour zot devosyon e travay dir pandan vwayaz ki zot ti fer swivan sitiasyon lager Mwayen Oryan. Lasanble Nasyonal in donn son laprouvasyon pour ki Godefroy Hermitte i vin prosen Komisyoner Lapolis. Ozordi in dernyen sesyon Komisyon Lanket lo proze lotel Assomption e dernyen dimoun pour pas devan sa komisyon ti ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan, kot in ganny kestyonnen lo son rol dan sa proze lotel. Osi dan bilten tanto, reprezantan plizyer biznes in ganny plis konesans lo bann prosedir e regilasyon ki annan an plas kot i konsern standar lo bann prodwi ki pei i enporte, e sa dan kad en sesyon pour mark Lazournen Mondyal Drwa Konsomater ki ti ganny obzerve le 15 Mars. Bilten an detay aprezan. Komite Dirzans Konsey Minis in fer en lot konferans lapres ozordi, kot zot in adres plizyer size ki konsern lekonomi ek sekirite pei fas a konfli Mwayen Oryan. Sa komite i konpri Vis Prezidan Sebastien Pillay e plizyer minis, osi byen ki reprezantan plizyer lenstitisyon kle dan pei, par egzanp Labank Santral, SEYPEC, PUC e osi STC. Size stok petrol, karbiran e gaz LPG ti parmi bann size ki zournalis ti aborde fas a blokaz dan pasaz Hormuz akoz lager. Sef Egzekitif SEYPEC, Adrian Mondon, i dir ki napa nanryen pour enkyet, malgre ki in konfirmen ki zot in enpoz serten kontrol lo lavant bann nouvo boutey gas. Boner semenn pase, nou ti war en spike dan bann nouvo boutey pe ganny aste by bann kliyan. OK? E sa ti montre pour dir what is called panic buying pe arive. E pour nou fer sir pour dir nou supply is available to the whole population, nou met sa restriksyon kot nou, nou annan kontrol lo nouvo boutey. I pa anpes ou anmenn ou boutey ki'n vid pour ranplase avek en boutey plen, me selman nouvo boutey, nou pe kit li anba nou kontrol, kot bann nouvo biznes, bann nouvo apartman, nouvo lakaz, zot ganny sa loportinite pour aste nouvo. Akoz tou dimoun la ki annan son boutey, i deza pe servi sa ki i bezwen. So there is no need to panic. LPG actually nou annan en stok pour 3 mwan la, e nou annan en bato pe vini early May pour donn nou ankor en 3 mwan stok. So LPG i enn bann prodwi ki nou pli konfortab lo la. In terms of lezot komodite, just briefly, Jet A1, gas oil, Mogas, fuel oil, nou annan nou 2 mwan dan stok right now. I annan bato pe vini next week pour anmenn Jet A1, ki pou met ankor 1 mwan lo nou stok. So nou ekspekte by next week nou annan stok pour Jet A1 ziska milye Zen. Pour gas oil, Mogas e fuel oil, sa bato li pou vin lafen Mars, lo konmansman Avril. E li osi pou azout ankor 1 mwan lo sa stok ki nou deza annan. So, I would say by early next month, nou pou annan nou ankor enn fwa 2 mwan edmi stok. E menm en pe plis, OK, mon pe donn zot bann average la. When it comes to avgas li, we are very comfortable, that's 8 months of stock. So, SEYPEC in, nou'n fini ganny nou bann nouvo replenishment for March, already confirmed. Nou pe travay lo Avril. So nou pa santi nou dan okenn defayans pour le moman in terms of fuel stock. Gouvernman in azir dan fason proaktiv pour prepar li, pour asire nivo stok ki nou annan konmela, me pour osi asir replenishment oubyen renouvelman sa stok ki nou annan dan tou sa bann diferan kalite prodwi ki nou bezwen. Sa alor pour reasir popilasyon ki mezir ki nou pe pran, i pa pe vin en mezir reaktiv, me plito vin bann mezir ki pli proaktiv, ki avan nou war en lensidans, problenm arive, nou'n deza prepar nou pour fer fas avek sa sitiasyon. E zisteman parey CEO in met lanfaz lo la, pour ki nou napa bann konportman kot i anmenn dimoun pour reakte akoz petet zot santi sitiasyon i tel fason, ki apre i disrupt en pti pe stok ki nou annan, i pli meyer ki nou annan serten mezir ki ganny met an plas. E se sa rezon akoz SEYPEC in pran serten mezir ki in pran. Parey la nou dir nou bann bato pe deza pe vini. Eski ou pe dir nou zot in, petet ki garanti ou annan, eski zot in fini depas pasaz Ormuz par la, oubyen zot pa neseserman sorti laba? Apre lo kote boutey gas, vi ki i annan sa kontrol, petet, par egzanp, en nouvo household, en dimoun pe vin rod nouvo boutey gas, konbyen pou kapab rod par lakaz? I annan en serten kantite ki zot pe dir de, trwa par lakaz? Normalman pour LPG, se en nouvo household, de i rezonnab. Si ou en biznes, nou get dapre ou consumption. OK, so i annan bann kriter ki nou servi. When it comes to bann tankers, wi, nou ti annan supply ki pe sorti dan Strait of Hormuz, e nou'n ganny posibilite pour nou fer bann lezot sources kot nou pe pran cargo Singapore, e nou annan en cargo ki ti an deor Strait of Hormuz, that's a jet cargo. Li in pas Mozambique, la i Madagascar, e pe vin kot nou. So nou bann supply origins la, i nepli in the Strait of Hormuz. We are getting outside of this area. So nou napa okenn restriction in that sense. Touzour pandan sa konferans lapres, sekirite alimanter, sirtou an se ki konsern bann komodite esansyel, ti en lot size ki komite in reasir piblik lo la. Bann pwen prensipal ki nou'n diskite, nou'n koz lo la, se pour etablir en stok, par egzanp, pwason, pour fer sir ki nou annan en bon buffer stock, pour asire ki pei, dimoun pa run out of pwason, sirtou dan letan vann swet. Nou'n osi, atraver sa, nou'n osi deside pour nou etablir en scheme, en pti pe parey ti annan pour letan COVID, kot gouvernman, atraver STC, kapab aste pwason avek bann peser, bann konpannyen, e stoke pour an ka sa kriz i prolonze. Nou'n osi war lenportans pour annan serten, met serten mezir pour asire ki annan osi prodiksyon lokal, lo kote livestock, sirtou poul. E pour sa nou pe travay, STC pe travay avek serten laferm lokal, serten ki ti out of production, serten ki la dan prodiksyon, me ki ti'n redwir zot prodiksyon, atraver serten laranzman kontra ki STC pou fer avek zot pour garanti serten pri, e sa i ava ede ki zot tourn dan prodiksyon. Me prodiksyon lokal i pou pran nou apepre, vi ki i annan ki pe reantre, pou pran apepre 2 mwan a 3 mwan pour kapab annan estabilize. Alors, in the meantime, nou'n osi war bann diferan loportinite, posibilite dan bann diferan pei kot lenportasyon tanporer i kapab ganny fer. Me dan meeting nou'n war ki pour dir STC i annan ase stok pour le moman, e an ka ki stok i run down vitman, nou annan bann pei dan larezyon imedyatman, bann plan ki nou pe met an plas pour nou kapab fer vini bann prodwi agrikol, sirtou lavyann poul, e osi legim e fri. An se ki konsern, par egzanp, prodiksyon lokal poul, mon'n get osi bann stok manze zannimo ki annan dan pei. Pour le moman, bann prodikter e osi enportater pe donn nou lendikasyon ki nou annan apepre 5, 6 semenn stok pour le moman, e zot annan apepre ankor 2 mwan stok ki deza lo bato ki pe kapab arive pour kapab. So, savedir nou annan en bon buffer stock, e nou'n osi fer diskisyon avek STC, dan lagreman ki nou annan avek gouvernman Lenn, pour osi rod en pe bann materyo brit ki nou kapab fer manze zannimo avek, apepre 250 tonn, sa i pou konpri mai avek soya meal, pour kapab asir en buffer stock, pour fer sir ki prodiksyon livestock zannimo i mentenir. Sa an zeneral nou sitiasyon sekirite alimanter ki pour nou, pour le moman, i reste stab, i reste manageable. Ase resaman, nou'n aprann ki ti ankor annan bann prodwi esansyel, ponmdeter, zonnyon, ki ti pe gate, ki zot ti ankor pe bezwen discard. Ki sitiasyon cold store, eski in rezoud oubyen still tanzantan i annan bann serten stok ki pe bezwen ganny zete? Mon zis reasir tou Seselwa ki parey nou'n dir avan, nou stok manze Sesel i ankor an bonn sante. Nou reste zeneralman 2 a 3 mwan availability lo tou prodwi, sof parey zot konnen, ti annan issue avek delwil, delwil manze, delwil kwi manze. Sa in ganny rezoud. I annan en bato ki pe arive disi weekend sorti Maurice avek en supply ki devret dir nou at least 2 mwan ankor. E anmenmtan i annan en lot consignment ki pe vini sorti Latirki. So sa issue in ganny rezoud e mon pe vreman demann piblik pour pa panic buy parey ti pe arive. Other than that, STC CEO ti akonpanny Prezidan Maurice semenn pase, i annan serten diskisyon ki'n ganny fer pour Moris asiste nou. As I speak now, in al India ek Singapore, ankor pe kontinyen source bann alternative supply, prenon kont problenm ki pe arive dan Mwayen Oryan. E mwan menm mon pe retourn Moris next week pour mon kontinyen serten konversasyon ki mannyer nou kapab travay ansanm. So, napa issue lo kote stok manze. Lo sa issue ki ou'n dir mwan, as far ki mon konsernen, dernyen issue ki ti annan lo kote detri bann keksoz, ti annan en stok ponmdeter ki aparaman ti annan en pe bokou later ladan, me mon krwar sa in ganny rezoud. Mon pa'n ganny okenn rapor resaman ki annan gran kantite stok depi ki ti annan sa bann 80, 70 e kek stok ki ti ganny detri avan nouvo lannen. Reset deviz etranzer e larive tourizm ti osi parmi lezot size ki sa komite dirzans ti adrese. Sa komite in dir ki sa lannen ti sipoze en lannen rekord pour larive tourizm ki depi komansman lannen ti'n ogmante par 8%. Nou nivo rezerv i reste anviron 4 mwan, 4 mwan kouvertir, akoz nou'n kontinyen, touris in kontinyen vini, nou'n kontinyen anmas deviz, menm si nou'n war en logmantasyon en pe dan demann. So, mon espere ki tou dimoun ki ozordi napa en issue avek supply foreign exchange, tou labank pe travay avek Labank Santral closely e tou biro desanz i annan akse atraver any amount of forex ki zot bezwen atraver zot bann labank. Depi Zanvye ziska yer, lakantite deviz ki'n ganny vann dan sistenm i 247 milyon dolar, e lakantite ki'n ganny aste pour lenportasyon i 235 milyon dolar. Vedir, pour le moman, pei in save apepre 12 milyon dolar ki kapab kontinyen ganny servi. E nou to lesanz i stab e in montre siny apresyasyon. Savedir in vin en pti pe pli bon marse pour aste en dolar. Wi, nou'n vwar nimero viziter sertennman in desann, me selman nou ankor pe vwar en demann. So nou pe travay avek nou bann partner dan lendistri, dan Minister Transpor ek avek bann diferan airlines pour mentenir konektivite, ofer bann lezot solisyon. Selman nou pe vwar demann ki annan e nou anvi, nou travay pour le moman se pour konverti sa demann pour nou ed bann viziter arive. Lo bann statistik, NBS i ava partaz ankor en pe plis nouvo statistik sa semenn. Selman, vre, konpare avek sa menm semenn lannen pase, i annan en decline sertennman. Selman parey VP osi in dir, komansman lannen nou ti'n vwar en ogmantasyon 8%. So an totalite, nou pa ankor vwar sa lenpak an totalite ki viziter pour lannen 2026 deza. So, dan prosen semenn nou pou vwar sa bann statistik kot pe vini. Pour le moman, nou pe zis kontinyen travay avek nou tourism trade partners pour ankouraz zot pour rod diferan fason siport kanmarad e fer sir ki nou destinasyon i reste en premier class destination e nou vizibilite i ankor la pour nou bann marse kle ki nou konnen i Lerop. Sa konferans lapres Komite Dirzans Konsey Minis pou pase dan News Extra demen, 9 er diswar lo SBC 2. Me avan sa, 8 er diswar, touzour lo SBC 2, pou annan en lot progranm News Extra kot Prezidan Larepiblik pou donn plis detay lo son vizit deta ki'n fer Moris resaman. E anvoye spesyal Nasyon Zini pour bann pti leta zil ki pe devlope pou koz lo lafason ki Royaume Uni i kapab ed Sesel fer fas avek bann defi ki i pe rankontre. Prezidan Patrick Herminie in eksprim son gratitid pour lekip Air Seychelles ki ti al pran pasaze Seselwa e osi serten manm lekipaz sa lakonpannyen aeryen ki ti'n pri deor akoz lager Izrael ek Lanmerik kont Iran, Mwayen Oryan. E Prezidan ti rankontre sa lekip State House apremidi, kot zot in ganny sans pour diskit bann defi ki zot pe fer fas avek e ki zot swete pour Air Seychelles al delavan. E nou pou retourn lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Nou kontinyen Komisyoner Lapolis par enterim, Godfroy Hermitte, pou vin prosen Komisyoner Lapolis. Sa in vin apre ki Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon pour son nominasyon yer. An tou, 17 manm US in vot an faver son nominasyon e 13 manm LDS in vot kont. Msye Hermitte i annan 43 an servis dan domenn ranforsman lalwa e gouvernans, dan ki in fer 32 an konman en zofisye lapolis. Letan i ti pe koz lo son plan pour lafors lapolis konman nouvo komisyoner, i ti fer resorti ki i pou konsantre lo disiplin ek profesyonalizm bann zofisye, community policing, sa ki nou apel lapolis kominoter, formasyon e ledikasyon bann zofisye, parmi lezot. Mazorite kestyon ki bann manm ti demann Msye Hermitte ti konsern son afilyasyon politik e ki mannyer sa i kapab enpakte son rol. Msye Hermitte in fer resorti ki sa i enn parmi bann rezon akoz ki lapolis pe travay lo en lalwa ki in dir i apel Police Force Act. Eski nou pou war en commissioner ki drwat, ki zis, i kapab deservi son responsabilite without favor, malice or ill will, ouswa eski nou pou war viktimizasyon, nou pou war ek nou pa ek nou, retourn lafors lapolis parey ou ou'n fer fas avek dan letan pase? Mon promet avek sa Lasanble, zot tou manm, mon promet avek lepep Seselwa ki pou napa politik dan lapolis. Mon asir tou polisye lapolis ki zanmen e zanmen okenn zot pou ganny viktimize pour okenn afilyasyon politik, provided ki zot osi zot respekte bann norms e regilasyon lafors. E parey mon'n dir, nou pe diskit Police Force Act la, i annan en kantite amannman ki'n ganny fer, e nou pe entegre dan Police Force Act la ki dir ou ouvertman ou pa kapab montre ou afilyasyon politik. E sa i aplik pour tou gard, enkli son komisyoner osi tou. Eski ou pe mazin la kan ou antre, fer en levanter pour vwar bann mankman ki lapolis li menm li i bezwen pour ou kapab etal sa plan lonterm ki ou menm ou pe met devan nou la, pour ou kapab egzekit travay ki lapolis i bezwen fer? Mon'n deza pe fer serten travay lo la an preparasyon pour mwan prezant mon plan avek lotorite. Me mon kapab senpleman bouze, apre ki mon'n ganny konfirmen konman komisyoner lapolis, la mon ava prezant mon striktir e bann lezot konponan ki pou ale pour siport mon progranm pour bouz lapolis devan. Eski ou santi pour dir ou'n ganny nominen konman komisyoner akoz ou popiler dan lapolis, ou leksperyans travay, oubyen akoz ou ti mont lo stage obor Msye Herminie konman Prezidan ozordi, e ti atrap ou lanmen, ti dir, "La nou next komisyoner lapolis"? Mon pa santi pour dir sa lapwentman konman acting commissioner e sa propozisyon pour mwan vin komisyoner i an faver politik. Mon krwar i annan pour fer, pa mon krwar, mon konvenki i annan pour fer avek mon potansyel konman en zofisye lapolis. Me kekfwa mon ava al en pti pe plis, Madanm Speaker, pour dir, kekfwa lazistis in ganny fer dan son prop letan. Mon krwar la mon letan in arive. Avan i pa ti mon letan. Parey ler i annan keksoz ki ganny sezi, sirtou drog kontrole, ki apre i annan rimer ki ou pa konnen ki arive avek. So, ki ou plan pour fer sir ki lo sa kote i annan en pe plis latransparans? I annan en bon pe ki'n ganny sezi dernyen kou la. E pour mwan, sa ki mon konnen, i pa tonm direkteman anba mwan. La, konman mon acting, mon konn en pe plis ki pe pase ladan, parski i dan kote Specialized Services, e mon kapab donn ou lasirans pour dir tou sa bann drog ki pe ganny sezi, bann larzan an koneksyon avek sa bann envestigasyon, i ganny byen secure. Mon napa okenn rapor a sa moman pour dir i annan okenn problenm drog ki'n perdi, oubyen larzan perdi, oubyen lezot exhibit perdi. So, nou bezwen fer sir pour dir nou ranforsi lo la e ki napa sa bann issue demen ki drog in al isi pe ganny vann lo market or bann keksoz parey ki nou tande. E bilten i kontinyen. Komisyon Lanket lo proze lotel lo Assomption in repran son sesyon an piblik ozordi bomaten e ki ti osi son dernyen sesyon. Se ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan ki'n pas devan sa komisyon ozordi pour reponn kestyon lye avek sa proze lotel e enn bann premye laliny kestyon ki Ziz Mathilda Twomey Woods ti demann li, ti lo son vizit Deta Maldiv, kot in annan alegasyon ki pandan sa vizit i ti zwenn avek bann envestiser Katari ki ti annan lentere pour konstri sa lotel lo Assomption. Apre ki ti'n konfirm tou bann dokiman avek dat e osi itinerer son vwayaz pour sa vizit ofisyel Maldiv, Ziz Twomey Woods ti kestyonn li lo bann sanzman ki ti annan dan son vizit. Is it not correct that when you arrived in Maldives, you only spent one night at Kurumba before being transferred to the Waldorf Astoria on the island called Ithaafushi? Yes. The evidence we have, it changed after you arrived in the Maldives. After I arrived, After you all arrived at the Maldives. Okay. Yes, but the fact is, yes, Kurumba Island belongs to the Didi Group. Didi, the Maldivian investor in the Seychelles. So this is where we were going to stay, and maybe you will also note that on that program that you presented me, there are items that are to be confirmed. Correct. Okay? Because as you go along. Correct. But then, when we got to the Maldives, Kurumba is next to Malé, and Malé was where the official ceremony was going to be held. And then the luncheon, okay, the official luncheon, because they don't have anything at night there, the official luncheon was to be held at the Waldorf Astoria, and all the courtesy calls were held at the Waldorf Astoria. At the Waldorf Astoria. It would be good just for me to get the... We also understand that on the second day, the whole delegation were moved to the Waldorf Astoria. Yes. In fact, let me give you more information. During the night at Kurumba, we were told to pack all our things. That was confirmed by other members of delegation. To pack all our things because we would not be coming back to Kurumba. So we just packed all our things, and when we went for the official ceremony and everything else, all our suitcases were in the boat. Yes. The whole delegation, then your schedule changed, you stayed for an additional 2 days. Yes. At the hotel owned by Mr. Al Khayat. Well, we didn't know. I mean, we didn't know who the owners were until we got to the Maldives, and I didn't even know who Mr. Al Khayat was until I met him in the Maldives. And that Mr. Al Khayat is also the owner of Power International Holdings, the owner of the Assets Group, which is developing the hotel on Assomption. All these I know, I have known after the visit. Okay. After you stayed in the hotel in June 2023, is it not correct that on Tuesday, the 23rd of June, your vice president briefed the assembly on a hotel development on Assomption Island? Was it on the 23rd of June? I will not recall. I will. Okay. There was. I have the Hansard of the National Assembly. Okay. My question to you is whether it is correct that the government already knew that the Qataris wanted to invest in Assomption. Okay, let me first of all, let me follow the sequence that you presented to me. It was your government's intention to enable Assomption to be developed. Yes, Madam. And then you met Al Khayat in the Maldives? No, yes, but let's not mix the two. Al Khayat, this report is 2020, and Al Khayat, Mr. Ramez Al-Khayyat. I met by accident. E en lot laliny kestyon ki Ziz Tommy Woods ti demann Msye Ramkalawan ti konsern rankont ki ti fer State House zis apre ki li avek en delegasyon ti'n fer lo zil Assomption pour vizit sa proze lotel. Msye Ramkalawan in konfirm avek Ziz Tommy Woods ki li ek son delegasyon ti vizit Assomption le 25 Out 2024. Apre ki ti'n fer li lir lalis bann dimoun ki ti lo avyon avek li, Ziz Tommy Woods ti demann li ki ti bi son vizit lo sa zil. I wanted to know exactly what was happening and what had been proposed, because there was also, and here, Madam Commissioner, I can tell you that Assumption is very close to my heart. And when I heard that construction was to be on that main beach, as you stand on the jetty to the right, the beautiful beach that goes up to President René's bunker, I said, "No, no, no way." Were you aware that when you went on that trip to Assomption, that the notice of acceptance had been withheld? They had pegged out, they were waiting for planning permission, but they couldn't go forward because the notice of acceptance was still being withheld. I didn't know about it being withheld, but I knew that everything had been mapped out, and probably this is why Mr. Savy invited Mr. Weber to accompany us on that trip, representing ICS. Maybe this was the reason. Did you call a meeting at State House on 27th of August? Yes, I did. I called the meeting as a debriefing meeting in the first instance. I put it to you that it was not a debriefing, it was to pressurize the Ministry of Environment to issue the notice of acceptance. No. In fact, you shouted at Mrs. Law, the DG, and asked her what kind of conditions was she wanting to impose that could not be met. No, I didn't shout at anybody. I don't shout at people. Did you tell them to hurry it up? No. I put it to you, you did. Miss, look, Madam Chair. You were trying to expedite the notice of acceptance to get the development to get off the ground. Madam Commissioner, Mrs. Annette Law took over 5 years for the Reef Hotel project. Can we stay on the subject? Yes, I'm just giving you a background. Okay. Just for me to let you know. Did you ask Mrs. Law whether she had visited Assumption? Mr. Ramkalawan, she was not at Assomption. She did not visit Assomption. My question to you is, did you call that meeting to expedite and to pressurize the NOA being granted? That is all the questions. No. That is the only question I'm asking you. If I wanted to, if what you are telling me was my intention, I did not need to call a meeting. Madam Law ti pe travay dan Departman Lanvironnman. Mrs. Law was working in the Department of the Environment. E Minis Joubert, ki son minis. And Mr. Joubert was I would have, mon ti ava kriy Minis Joubert. I would have called Minister Joubert. E mon ti ava dir avek li, dir Madanm Law sakouy li. And I would have told him to tell Mrs. Law to shake herself. Yes. Mon pa ti bezwen anmenn Madanm Law dan en meeting pour mwan dir li tousala. Was there a minute taken of that meeting? No. So it's her word against yours? Yes. And other people who have also reported the same thing? Well, si zot dir E apre ki ti'n fini reponn bann kestyon Ziz Tommy Woods devan sa komisyon, ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan ti ganny envite pour dir okenn lezot keksoz ki i santi i kapab ed sa komisyon dan son travay. La, Msye Ramkalawan ti dir ki i pou fer sa bout an Kreol, kot in dir ki li in servi Sesel avek lwayote, kot i pa'n pran okenn gous avek personn e ki i pa'n pran par dan okenn aksyon koripsyon. E an se ki konsern sa proze lotel lo Assomption, i dir ki tou keksoz in fer dapre lalwa. Proze in prensipalman ganny fer ant IDC avek bann devloper. Se zot ki'n met zot lekspresyon lentere e se zot ki'n osi fer tou bann prosedir e gouvernman in senpleman donn permisyon pour sa proze. I annan en kantite akizasyon par Prezidan aktyel, Dokter Herminie, dan son kanpanny politik. Mon anvi osi dir ki i kler pour mwan e pour piblik ki pou dir sa komisyon lanket en fason, mon konnen ki ou'n dir pa en witch hunt, pour mwan, it's a witch hunt. E ki lafason ki keksoz in deroule, i kler. E an plis ki sa, sa komisyon lafason ki in deroule, i montre klerman, pour mwan, ki mon'n vin parey akize dan en case murder. Kot konmsi mon dernyen temwen, apre ki tou in dir, ki aprezan konmsi mon pou regarde ki mon pou dir. I wanted you to have the final say, to have the whole allegations put before you, to be fair, Mr. Ramkalawan. Yes. You don't recognize that? Do you not recognize that? That's the way we do things, because I had to personally look into what you had done. So I had to bring all the evidence to you. E finalman, tou sa bann keksoz ki'n ganny fer, se diriz lo mwan. Ozordi ti osi dernyen sesyon komisyon lanket lo proze lotel lo zil Assomption e sa komisyon i ekspekte donn son rapor an Zen. E aprezan, nou pou retourn lo sa reportaz ki mon ti anonse pli boner, konsernan Prezidan Patrick Herminie ki'n eksprim son gratitid anver en lekip Air Seychelles ki ti al pran pasaze Seselwa e osi serten manm lekipaz ki ti'n pri deor, swivan lager, sa konfli ki annan Mwayen Oryan. Jill Tirimuldi, ki responsab cabin crew Air Seychelles, ti form parti sa lekip Air Seychelles ki ti osi enkli bann pilot e enzenyer ki ti al vizit Prezidan Larepiblik, Patrick Herminie. Sa ti lokazyon pour Prezidan remersye zot personnelman pour zot kouraz e determinasyon pour repran pasaze Seselwa e serten bann manm lekipaz Air Seychelles ki ti'n pri deor akoz sa lager ant Izrael e Lanmerik kont Iran ki pe kontinyen. Madanm Tirimuldi in eksprim son apresyasyon pour sa siny rekonesans pour zot zefor e dekrir son leksperyans pandan sa letan. Mon anvi remersi Prezidan avek Minis Laporte pour li fer sa rankont avek nou ozordi. I montre nou ki mannyer zot pran nou o serye e pran nou a ker osi. Sa leksperyans ki ti ariv nou, i pa ti enn ki fasil. Nou'n al lo border pour nou cross border pour nou al Oman. So it was like more than 24 hours plus dan tou nou bann demars ki nou'n fer. E the toughest part was sa crossing of the border. This was very challenging, pa zis pour nou, me pour tou dimoun. Akoz i bann keksoz ki premye fwa nou pas ladan, e ti napa zis nou sa bann zour, ti annan lezot dimoun, ti annan bann dimoun aze, ti annan pti baba, ti annan en ta dimoun, ti en mix. E nou tou nou ti la pour donn sipor kanmarad. E vi nou ki lo kote Air Seychelles ki nou en pe pli, ki'n ganny pli train ki larestan ki ti la, so nou ti donn sipor larestan dimoun osi kot nou ti kapab. I pa ti fasil, ti en long day, long night, me selman nou'n fer li. Minis pour Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, ki ti osi prezan, in osi remersi sa lekip pour zot devouman. Baze osi lo dedication and the courage of nou bann team, Team Air Seychelles, pour mont lo sa avyon, pour al sers nou bann dimoun. E sa mon krwar i very commendable, and as a Seychellois, as a minister, I'm very proud, very, very proud of my team, pour nou kapab fer sa. E menm ler mon ti lo airport, mon ti al zwenn zot, ou ti vwar lo figir tou bann dimoun ki ti pe sorti, sa lakontantman, zot in ariv se zot. E menm ti annan en madanm ti tonm dan mon lebra, ti plere, ki in kapab arive Sesel, dan son pei. Minis Laporte in osi donn en mizazour lo sa trwa vol direk ki Air Seychelles pou konmans fer par semenn ant Sesel ek Paris Charles de Gaulle, Lafrans. Sa i pou en peryod en mwan e pou konmans sa wikenn. Sa nouvo servis i pou ranforsi konektivite aeryen ant Sesel ek Lerop pandan sa moman krisyal. Nou depan lo touris en kantite pour vin Sesel. Nou bezwen revwar lezot hub, including direct flights to Europe via our own airline. So sa i en legzersis ki nou'n deza konmanse. Nou annan sa ACMI, sa wet lease through Etihad ki konmanse sa weekend. I kit Lafrans, apre Dimans i pou kit Sesel. Kit Lafrans Vandredi. Wi, very high coming in. Pour le moman, nou about 72% load, which is a very good indication. E coming back, it's about 30 something percent, 34%, the latest. Petet by now, in ogmante osi. So we need to do that, even if it's gonna cost Air Seychelles. I en keksoz ki enportan, nou depan lo tourizm. So sa pou kontinyen pour en pe letan. An menm tan, nou pe regarde ki Air Seychelles in regarde ki nou kapab fer as Air Seychelles avek zot neo. Par egzanp, yer nou'n fini agree ki nou regard lezot routes Europe, kot nou pe al konmanse Rome, apartir le 27. Nou pe regarde osi, travay avek bann lezot authority pour war ki bann lezot landrwa ki nou neo i kapab arive, an menm tan ki annan sa direct. E pa bliye osi, nou lo kote minister osi, i annan bann various airline ki nou pe koz avek pour regarde either zot come or nou increase, zot increase zot capacity. For example, Ethiopian Airlines i fini increase capacity, KQ osi increase capacity. Lekip Air Seychelles in ganny loportinite pour osi diskit avek Prezidan bann defi ki zot pe fer fas avek e ki zot swete pour Air Seychelles al delavan. Minis Laporte i dir Air Seychelles i angaze pour kontinyen amelyor son servis pour li bouz pli devan. De sispe dan ka lanmor en zonm 68 an ki sorti Larianka, dan distrik Mont Buxton, in pas devan Lakour Siprem apremidi. Zot de garson, enn 20 an e lot 25 an, e zot ti enplike aparaman dan sa lensidan lanmor. Zot in ganny rimann pour 14 zour an detansyon lapolis, e dapre kominike lapolis, zot in ganny alerte lo sa lensidan ver 11h55 yer swar. Dapre lenformasyon ki lekip SBC in gannyen, i paret ki ti annan en bagar ki ti'n arive Larianka. Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, in konfirmen dan en kominike lapres ki zot in sispann loperasyon pour rod bato Galiatea ki ti'n ganny raporte koule anviron 13 mil notik sidwas avek zil Marie-Louise. Sa loperasyon resers ek sovtaz ti pe enplik plizyer lazans, e letan sa lensidan ti arive, ti annan 13 dimoun abor sa bato, 10 ti ganny sans sove e ziska la trwa lezot i ankor manke. SMSA i dir ki menm si loperasyon resers in kontinyen lo lanmer e osi apartir dan lezer, zot pa'n reisi retrouv sa trwa dimoun. Sa i en Seselwa e de Swis. E bann maren ki pas dan sa rezyon, dan sa zanmirant, e ki trouv okenn debri ouswa dimoun dan delo, pe ganny demande pour raport avek SMSA, gard lakot e osi lapolis Sesel oubyen Sant Nasyonal ki kordin bann lesanz lenformasyon. Avek bi sansibiliz e promouvwar konformite avek standar bann prodwi ki rantre dan pei, Komisyon Komers Zis, FTC, in organiz en sesyon pour en group biznes ganny plis konesans lo bann prosedir ek regilasyon dan pei. Sa i dir, sa i dan kad Lazournen Mondyal Drwa Konsomater ki'n ganny obzerve depi le 15 Mars. Biznes sorti dan bann sekter tel ki transpor, konstriksyon e elektronik, enkli bann enportater, distribiter e marsan, ti'n rasanble pour en sesyon konformite avek standar bann prodwi ki antre dan pei. En partisipan, Rajasekar Natarajan, i donn son lopinyon lo sa tel sesyon e osi partaz son konsern. This is good for us here, you know, seller to learn what is the safety for the consumers. And first up, if for consumer awareness, it's better for us to bring, like, a safety products to the country. As well as we are bringing always, like, a safety product, like a safety electronic goods and safety for mobile phones and safety laptops, everything here. But same times, and customers expecting One side like a safety product and another side like a lowest price. They don't consider for the quality of the product. So this is a main concern here. I am attending with the SBS. SBS, they are monitoring like a local product, local plants and things. They don't monitor like importation of the goods. Only like radio transmitters, some electronic devices only, they are qualifying, they need to get certificate. Not all the product. But here I am recommending for SBS to monitor all the electronics products. Komisyon Reveni Sesel ti parmi sa lekip ki ti pe fasilit sesyon pandan lazournen. Nou ti pe fer resorti en pe an liny avek bann regilasyon, bann lobligasyon ki zot annan ler zot pe fer vini zot bann komodite isi Sesel. Premyerman, Customs i ankouraz zot touzour rod bann lenformasyon davans pour nou kapab clear zot goods byen boner. Nou advise ler zot pa tro sir lo en prosedir, oubyen zot pa tro sir lo ki kalite dokiman ki zot bezwen submit an relasyon avek bann goods ki pe vini, kontakte nou, rod lenformasyon, so fer sir ki avan zot enporte, zot ganny tou zot bann requirements an relasyon avek sa goods spesifik ki zot pe al enporte. So sa i kapab ed nou, sirtou lo kote Customs, pour donn zot sa bon servis ki zot pe rode. Zofisye senior pour standar kot Biro Standar, Bertrand Gopal, ti osi enn bann fasilitater. Nou annan diferan standar, bann standar electrical, konstriksyon, ki kapab montre ki bann prodwi pe comply avek, e bann standar pour safety, ki annan bann requirements ki nou kapab montre ki bann biznes, akoz nou kot SBS, nou develop standar, e nou annan kapasite pour teste bann requirements dan sa standar. So ozordi, since pour World Consumer Rights Day, i safe product, confident consumers, nou kapab montre ki si sa bann prodwi pe comply avek en standar, akoz standar i ganny fer par bokou bann dimoun, bann product manufacturer, regilater, e bann lorganizasyon ki reprezant konsomater osi. So, i vin en dokiman ki agreab pour tou dimoun. E si nou pe montre sa bann prodwi kapab pe comply avek bann standar, i vin pour montre ki sa bann prodwi i safe pour kapab ganny servi. Lo son kote, Sef Egzekitif Komisyon Komers Zis, FTC, Federica Poussou, i dir ki proteksyon konsomater i pa zis responsabilite zis en lenstitisyon, me en zefor kolektif. Toulezour nou anrezistre konplent kot FTC e sekter ki pli prominan i bann ki nou vwar ozordi. E lannen pase, par egzanp, nou'n ganny nou 162 konplent. E ladan i annan plizyer remed ki en dimoun i kapab gannyen. Si en dimoun in santi li in aggrieved by en servis ki in gannyen, oubyen en prodwi ki in aste, i annan de fason ki i kapab met en konplent. I kapab al lo nou website, i ranpli en form, i met son konplent lo nou website, oubyen i walk in e nou pran son konplent. Pour met en konplent, ou bezwen annan bann supporting documents, savedir ou bezwen, si en prodwi ki pa pe marse, ou anmenn sa prodwi kot FTC, akoz nou pou annan teknisyen apre ki pou teste. Zot bezwen anmenn zot resi, zot bezwen anmenn zot idantifikasyon, savedir zot kart idantite ki montre pour dir zot sa dimoun ki pe met sa konplent. E la sa konplent i pas dan en prosedir screening. Nou regarde si en case ki tonm kot FTC, e from there nou assign pour investigate. Kantite letan i pran pour en prosedir vreman konplet? I pran plizyer letan. Nou, nou'n set 8 mwan, me selman mon kapab dir ou i annan case i pran plis ki 8 mwan. I annan diferan fakter. I depan, par egzanp, lo lenformasyon ki nou'n gannyen. Parfwa, kekfwa en dimoun i met en konplent, i tant pour donn nou bokou lenformasyon, me pa tou bann lenformasyon ki relevan dan sa case. So, nou bezwen filter lenformasyon ki nou'n gannyen. Nou osi bezwen fer sir ki nou annan tou bann dokiman, supporting documents, parfwa i annan en pti pe retar pour submit bann supporting documents. Nou osi bezwen bann dokiman legal ki nou bezwen enform lezot lotorite. So, si i pran letan, i vedir ki nou case i pran plis letan. Apre sa konponan kot nou bezwen teknisyen. So, nou bezwen teknisyen, nou bezwen bann dimoun ki expert dan bann serten fields ki kapab donn nou en gidans lo whether i annan en breach. So, tousala i enfliyans kantite letan, i osi ganny enfliyanse par biznes. Akoz si en biznes letan nou kontakte li, nou dir li i annan en konplent, i pare pour li adrese, i pli vit ki si en biznes i reziste. So la prezan ou bezwen al dan tou sa bann prosedir ziska nou ariv tribinal pour nou kapab ganny en remed pour en dimoun. Pour annan en lafwar ki FTC pe organize dan kad sa lazournen, Vandredi le 27 Mars, kot Camion Hall. Dan sa lafwar pou annan diferan lazans e manm piblik ki ganny envite pour partisipe e eklersi okenn dout an sa ki konsern drwa konsomater. In en plezir pour prezant ou bilten tanto. Mersi byen pour latansyon. Bonswar.